Alé-alé. Apa sih? Oh, ya. Selamat datang dalam acara Parade Calonarang se-Bali. Long wai Calonarang kanti mat liaké ngamah bangké ya. Hari pertama Calonarang, besok Calonarang, lagi 2 hari Calonarang. Wih, mula dalam serongga tidak pernah main-main. Nabuh sinden kuang lebih. Sik. Asik. Maru karena nyumbang udeng be ya buung melantik tu. Wih, oh iya. Menghayal gini hidupé be zaman jani. Hati-hati nyén tu maling siap nyén. Yolas tu. Pejek disuruh Bali beritané jak suku maling siap ya. Makanya aku berpikir nepukin apa ini ya. Kurenan ajak muka TikTok jak pragat meling mabalik racin. Bapak pidan kal dadi CEO. Boleh dasa jadi boleh liwat CEO berdasa. Oleh perkembangan zaman jadi Bali tidak baik-baik saja. Mayadnya setiap hari ngenteg linggih sesai sulinggih ngeliunang mangku ngebekang angka bunuh diri tetap terbesar di Bali. Ada apa dengan Bali? Makanya yang pang sing angka bunuh diri ngelebihan Calonarang kayak. Karena di Calonarang kan bangké bisa hidup kembali. Ini serius tuh. Dan dengan sadar mati dan mati menyerahkan diri ke Calonarang kan. Wah, mata orang bilang blong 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 blong. Pinjam dia bisa mulih min. Amat sakti nak Bali tu. Maka tiang berpikir ngenyetang gumine jani yang penting iraga sareng sami di Serongga, semeton titiang sejebak jagat Serongga, pengayah ring Klungkung, pengayah saking seluruh Bali sane hadir rahina mangkin ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Betara, dumadak dumadik jagat duwene gemah ripah loh jinawi, tidak ada halangan yang berarti. Langsung karo. Wih, raga paling nyetang. Panak masuk mai SPP. Pusing lah. Lah, pidan uyakan tuh. Ini bin menu-menuang bedik. Oleh kurenan mapayas dari induk. Odalan di Merajapati bunga berdua. Odalan di dalem bunga ngesengin. Odalan di pusat bunga telah. Wih, kewah. iPhone mal-mal beli HP Pro Max ini 17 juta, 26 juta. Songket len, baju len, gelang len, beli canang di dasa metawahan bangka. Amat mipet nang boy nyeng lah kuren deh, Pak. Iya, kaget kok. Wih, kuren Pak mulai hebat payasannya. Nggih. Yang kuren jari ke pura nak langsung nulis dana punya 25.000. Nyerahang pis 100 nyusuk bin telung benang. Makanya kuren jari itu matimpal ja antu tuh, udah demit. Demit bangka. Wah, kewah aja tuh. Ini nulis dana punya pang paling gede nih ngabut canang sing kain ke pura, ngabut tas cenik siape. Ke di pura didik wajah ke ngorta. Mbok didik bunga. Didik dupa, ngapa dupa bawa? Ih, tadi bawa dupa nih, Mak. Sisane ibi. Praktis kan hidup né. Apa canang bedik dibawa, adi bedik. Sisané ibi? Ida Betara dedun banget itu atenga. Kok sedikit, Betara? Sisa kemarin. Yén iraga ngaturang sisa, sisa polih. Yén iraga ngaturang bakti, bukti polih. Yén iraga sangkaning tresna asih, masemeton manyama, astungkara jagat Bali gemah ripah loh jinawi. Cak pakedék bekenyang sedikit. Nah, kalau tiang orang berpikir kan gumi jadi ngenyetang beguminé perkembangan zaman, panak-panak bebeda kén bidan. Nah, cenik-cenik jani bebeda kén cenik-cenik bidan. Nah, tua-tua jani bebeda kén tua-tua bidan. Jani ngolin panak sing maning awak. Serius tuh. Yén bidan nak ngubuh cicing ini contohnya. Ngubuh cicing bidan, cicingé melebang, ané ngubuh pules. Jani lén, cicingé makerangkeng, ané ngubuh melebang. Makanya liu lah kemalingan kan. Ini hilang, itu hilang. Lah kemalingan kenapa? Cicingé makerangkeng, yén bidan cicingé melebang, cicing ini kena alarm. Buron-buron, binatang-binatang alarm. Ada nak beling, celepuk matarang. Nak beling tuh. Ané apa agak bo beling pangpat. Ané mara-mara mulai beling, kelet, puk. Kelet, puk. Mara mulai beling tuh. Nu kelet barang. Yén ada nak mulai mamitra, toké jak cecek matarang. Oh, nak mamitra betul alih. Hati ngomong, jelep di kamar toké bu matarang. Beda-beda. Beda-beda beda. Bang po. Bin po. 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 Sing banget pesu di kamaré, jak dongkang jak katak di muka kamaré matakon pang kuda menék, pang kuda bang ajak céwéké, tapi bahasa dongkang mangga. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Itu kan bapak buron tuh. Ngonyong lati makanya lagu ini lagu di Bali jadi beburon bo hilang, tanaman hilang, binatang bo mulai punah. Jangan sampai kita menjadi orang Bali kehilangan jati diri dan punah dengan tradisi adat budaya dan dresta kita. Astungkara di Selonggo tetap ajeg dan lestari. Né yén tiang nyatua pedidian nak kéweh nyatuang gumi né, pang ada ajak mekengan jelakor saplir né. Lir. Kamal, sudah saya siapkan itu latihan kemarin ya. Ya, ya. Suaramu keras tapi nyakit. Ya, Kamal. Hai. Lin. Kenyem nah, Dék, kecek mah kenyem, Dék, kecek tekang. Cek cerukal setruk asana cangé. Ngadeng-ngadeng saja ini. Kebar sana dong. Aneka Record. Ada kema lah kurang. Jang, jeng, jang, jeng, jeng. Aneka Record. Lén mula asal mai ngatur ngayah jeg ada gini soléh-soléh sebut. Mula. Tumbén jani cang nepuk ada gedang magantung idang mentik tu. Tu kéné tu man kasus gedangé pidan tukad bangkung tu. Tu akah sing si seger duurné tu, amat sakti tu. Betak mobil jangan parkir dija tawang. Iya. Di Merajapati. Men kéngkén. Mana berpikir jangan nongosin Sang Suratmo gitu kan. Sing ada. Orang di Serongga, gumi Betara paling kuat vibrasinya di Serongga. Ayo tawang ci. Pak Gardu. Sebelum itu, makanya Betara, kenapa Betara seluruh Bali meriki onyo pada Kenapa karena? Sami tedun karena Ida Betara sedang ngecas karena setrum di gardu PLN Dalem Serongga sedang kuat. Oh, ngecas setrum aja nih. Iya. Tapi cang demen. Oh, Ida siki. Nih, awal ci ngomong Ida siki gitu. Nernak rangda dini. Awak kan ci ngomong. Mungkin. Nernak rangda nang. Cang bejumah bebubarang cang Calonarang. Udah bubar. Rangdané betagih cang. Udah tagih rangdané. Pidan uga pilkada nak cang nyumbang rangda tuh boya kalah sih tagih. Sing adi kéto, sing tulus, sing pantes mesti gagal. Ih, coba aja kletekin. Yang zaman jani apa buat kanti jamané ada sesolahan Calonarang, ibu-ibu, istri-istri liu mabalih adalah suatu kebanggaan. Adi gitu. Ya kurang cang jumah udah cuma boleh Calonarang prémo nak singnya. Menapa balih? Kira satu aja baru uyak dracin. Baat berarti yo. Adi baat. Misi dacin. Dracin drama Cina. Oh, dracin itu drama Cina. Berarti Petruk ke Cina ya nih. Udah Petruk ke Cina. Ngigel drama kok nih. Sing drama gong, dracin drama Cina ané di, oh, TV, apa tadi? Di HP-HP tau? Oh, tuh madan dracin cang berpikir apa yang orang-orang dracin. Oh, bo, kurang cang merekedak matanya nengeng mau beli dracin. Oh. Karena terlalu sering mau beli drama Cina, terobsesi dengan ada yang di sana. Oh gitu. Sabilang nepuk tukang parkir, ah, CEO. Sabilang nepuk satpam, ah, Anda pasti CEO ya. Oh. Nepuk pragina CEO. Cang bakuran ya kadéna CEO, magenep kagéna sing idang liang. Liang. Nagih ya kalung jodah sing idang liang. Beliang. Beliang kan? Beliang cang gane kan beliang cang kekurannya. Apa? Kalung jodah emasnya betuan nih bedik. Ji kuda beliang? Pidan ji 23 jadi ibu ji 19. Men ji kuda ji beli? Beli ji 54 juta. Kalung jodah 54 juta. Nok kadang ji. Cang bisa meli mudah man. Ji kuda? Nang ada 50 tali gedé saja nih. Di toko emas dia. Di Shopee. Dia bang anggo ukuran nyentuh anggo ketelun kayang bohong belum. Tuh, bo, jak magenep cang tagih kalung jodah tas M tuh tagih nih. Kéngkén ibu sing lapuk. Sing idang meliang, milah cang ortang ke misago. Oco cang ate ngajak yo kadén cang yo CEO nagih kéné sing bang nagih kéto sing bang. Begitu. Kedak basang iya demen mau beli drama Cina. Oh. Kesindir ya ban lagu Cina pang ngerti kéngkén sakit kena aja. Nyén kurang cia. Ah. Sindir cia. Dia liwat dia gending aja langsung gini. Di sisi ngoto wangi cang nyambatang cang sing ngelahuang kalung jodah tas moci cang sing ngidang liang ulian gain cang tukang magenep ja tagini makejang tagih beliang cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang nasi bepinang. Misi begerang. Gerang. Yen sambel bawang, bawang, pang sing cara Tuh, jero guru cang gitu. Engkén? Kang wang, kang wang, kang wang nasi bé pindang. Yang penting ci nyak ningkang. Bunga ci samsik itu demen batin ci. Menak lo tuh ngujang. Kurenan cai kanggo cai kena cai, kurenan cai gitu cang lah. Tapi coba keletakin dari sekian ibu-ibu né malinggih, ajak kuda tepuk ci ibu-ibu matimpuh. Dah, jano. Cang mara matangkil ka jeroan, dari sembilan orang wanita ajak kutus masila matimpuh besik dia. Takut batisné misi episode. Episode apa? Babak. Sing kéto. Matimpuh babak batisné. Sing kéto, cang pidan bebesan kén guru pada saat SD itu. Oh. Sikap duduk yang baik namanya asana. Asana. Kalau sikap duduk yang baik, oh, pada saat bersembahyang untuk wanita namanya Bajra Asana. Bajra Asana. Yén untuk nak muani Sila Asana. Ya mémén sih kéngkén mabakti. Ya mémén cang mabakti, nak agak miring, cang sing ngerti kéngkén ya nih. Nak kéné mabakti. Pura dangé nak kéné batisné ngajak. Oh, cang nawang tuh. Kéngkén? Sakit asana. Terus sing sakit asana tuh. Men kéngkén? Asam urat asana. Ci yén bo bangotan nak lo, nak lo satuang ci, nak lo obat abit ci. Boya ja nyelekang anak istri. Wih, makanya apa? Ané jani ada ké anak eluh nyak negak matimpuh. Oh, gitu? Liunan negakné masila. Yéning ada ibu-ibu ané batisné misi asam urat, pasti negak matajuh. Yén kal bangun sing nyidang padidi, tosang ada ané ngedetang. Ulian batisné jani semutan. Yén to paksang kanyakitang bangkiang, payu bangun gaya helikopter. Sing helikopter ada. Jag melincer, ngejer kanti makeber. Sing helikopter tuh. Mana apa? Cer Google Map. Ada Google Map. Putar balik gitu. Jeg kayang buntutnya sambah prong. Bo nak bujang nak loloh gitu zaman jani nak bo idup jelemané bo beda. Beda kéngkén? Cang berpikir sebenarnya adi bisa nak tua-tua pidan tuh kuat-kuat tuh. Ya jelas, yén tua-tua pidan bisa berumur kanti 100 tiban. Aja. Yén zaman jani 70, 75 udah seksa. Apa? Apa? Karena makanan zaman pidan serba katos-katos. Modelnya? Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Oh, bener, panak cang beler san jani tuh. Enggak tuh. Makanannya gitu pas belingan kén méméné belianga vitamin kaleng, bo lekad maan susu kaleng, bo kelih maan biskuit kaleng. Jani ajak ngoto jeg keleng-keleng. Panak cang ci kada aja panak jelema. Men panak apa? Panak sampi. Yé. Yang sampi mana ya panak ci? Pidan mikir melahirkan kan ajak ke rumah sakit guruné. Iya. Ada yang cang di rumah sakit melahirkan. Men kéngkén? Di bandara lahir. Ujang jo. Men takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Pak?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban malu makin melahirkan. Sing keluar ketuban tuh ya nyomnya bo besu. Ujang sing ngerti begitu. Udah mau lahir, udah, udah. Mungkin lah biar lekad panaknya kayak dokternya. "Jangan dikasih ASI anaknya ya." Oh, istrinya kena infeksi hepatitis, anaknya kena, kasih susu saja. Wih, paling kencang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Mana ada susu Bendera, susu Lingko. Sing susu saja, susu kan, Bang. Sing ada susu gen, Sustagen mah ada. Emang kéngkén ada? Nggak ada, Dok. Susu sampi tadi, tadi. Susu Denko beliang, susu Denko beliang. Oh, begitu. Uling satu hari minum susu Denko, kanti umur 4 tahun. Begitu. Jadi bicara sampi sekarang. Sampi kan? Ambil yang main HP, jak ngoto, "Makan, Dek." Anak sampi sekarang. Coba berpikir tuh. Jadi keras jak panak sing dadi kono. Iya kan? Keras jak panak sing dadi. Amplop gitu ya, ni jani jak pidan kan joh melena. Melena. Iki sing nawang. Ya ni zaman pidan. Oh. Sing bisa sing dadi matunangan ngawag-ngawag. Yén jani. Yén jani matunangan uling SMP mah matunangan. Serius? Coba takon lingsir-lingsir zaman pidan matunangan kéngkén. Kéngkén. Ané lo di duur tembok né muani beter kejit ketemu di rukad. Oh, gitu. Yén jani matunangan, ada yang cuma SMP mah tunangan. Yén jani anak ABG matunangan ketemu saling tandruk. Kéngkén. Nyén to, yo to, yo, oh yo, oh yo, dioyo menang. Cang kéto. Yo, yén jaman pidan magandéng engkén. Nggih. Yén pidan nak magandéng, coba nak lingsir-lingsir, wénten nak istri magandéng ningkah, pidan kan ten nggih. Pasti gaya kéné. Iya. Yuk. Sing bani nglut bangkiang, jit motor, jit sepéda ngisiang, tapi né muani ngelah idé cenik luar biasa. Jani soléh. Inggih. Yugané ada karya di Lempuyang, cang nepuk jero mangku di bypass Mererot, 15 rombongan sepeda motor, mangku istri nyelangkang, mestripe putih, jeg rombongan Anoman tepuk jam liwat. Awas sih. Cuma sajan mangku lanang, bo jéngot ke belakang, sero Vijay Kumar tepuk, wah. Mangku istri nyelangkang kéné, wah. Selayar liwat, kayaknya sero rombongan Anoman. Mangku Anoman. Menak putih-putih konyangan. Oh, nak itu bajang-bajang nih. Bajang-bajang gitu. Tapi nak kurenan-kurenan jani ini penting. Inggih. Kurenan cang beketelun sing dan mulih. Mulih apa? Ngayah di pura. Ngayah ngujang. Ngerjang. Bisa ngerjang kurenan ci? Wah, busan setumen mulih jam 5 sore. Biasanya jam 7 baru mulih. Wah. Ongkona bubar jam kelian. Bisa ngerjang berarti? Wah, busan ngerjang gacel tabuan nas nih. Aduh, bisa gacel tabuan. Kéngkén ngerjang kéné ajak liu sudah latihan begitu di belakang di balé banjar itu pas di temboknya neket. Begitu. Nah, tembok dulu nelek di temboknya betelah kalangan itu. Hah? Betén pelangkiran. Oh, betén pelangkiran. Nah, misi bunga. Begitu. Ngoyong betén pelangkiran, tak pelangkiran misi tabuan. Tuh buyak ke jak bunga samrak tabuannya. Kayak ngerjang bubar. Patuh berarti jak kurenan cang. Kurenan cang, kan? Kuda ya ngerjang di balé konyang bajina. Serius? Wéh, uli ngerjang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Punggul, Taman Pule, Taman Ayun, Taman Pergembal, Bebangkit, Penyeneng, apa ben? Ngetek linggih kali si rejang. Udah no, konyang rejang bajina. Rejang apa demen ini? Rejang Renteng. Oh gitu? Iya, ci nawang. Pas muruk Rejang Renteng, kurenan cang. Oh. Pas kedemen atiné man muruk Rejang Renteng, ipit ke di semangat. Ipit. Semangat man muruk Rejang Renteng. Oh. Peteng di semah jam 1 bangun gelejak. Ben pules. Patuh kurenan cang gitu masih. Inggih. Jam 2 bangun sing idang pules. Muruk rejang. Umahnya bocor. Iya. Joh sajan satu tuh. Tuh pada jam 5 selemak Tanjung sampun gelejak langsung igal. Wih. Tak. Mau jalan ke pohon, igal. Ke pohon, igal. Pas diopong pintu pohon ngangsal benjepok. Buka malu pintu. Jemak pangorengan. Jang di duur kompor. Jemak bé pinang. Jang di pangorengan. Kalin muruk pinangnya suba puun. Uli ada muruk Rejang Renteng cang buung makan. Berarti patuh ya kurenan cang itu majalan ke pohon mengigel. Jarare harus sing misi muka pintu. Oh, ci muka pintu. Sing nak pohonnya sing misi pintu. Telep langsung cerererarererot jemak pangore.